Vergüenza lo mitad, ni peito para la pastoroga, ti. Día miércoles, hoy de septiembre, 14 de septiembre del 2016. Arnaldo, Rubén, Carlos Efraín, Carlos García, el director. Procedemos a desmantelar totalmente la casa de nuestro hermano mayor, Dario Evelio Fernández. Y ahora desmantelar para te oír, oye, preguntan más no hay caso sobre este lugar. Oye, pota de y y pona vaya oye pama. Ya el baño lleno de tierra en este destruido totalmente. Allá está la oficina del pastor. Acá estoy frente al baño. A ver, iba a peitelas, pues. Completo y aprecien todo lo que está pasando aquí. Remodelación total.